مرحبا أهلا النوادي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرع لنا أفضل الشرائع والأحكام. أحمده سبحانه وتعالى على آلائه الجسام ونعمه العظام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه والأئمة الأعلام. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وبارك وسلم. يا من هو في علوه كائن، يا من هو في فعل حميد، يا من هو في مجده متين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين. ربنا زدنا علما وفهما وعقلا يا أكرم الأكرمين بحق سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. يا رحمن يا رحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. قال المصنف رحمه الله ورضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأعادنا من بركاته في الدارين. رضي الله عنكم إلى أن قال: أقسام السنن من ناحية وقتها ثلاثة. الأول سنن قبل صلاة كالأذان والإقامة والسواك. الثانية سنن أثناء الصلاة وتنقسم إلى قسمين: أبعاد وهيئات. أبعاد وسميت بذلك لأنها أشبهت الفرائض، فيطلب سجود سهوي إذا تركها، وهي بالإجمال ثلاثة: الأول التشهد الأول وقعوده والصلاة على النبي فيه. الثاني القنوت وقيامه والصلاة على النبي والآل وصحبه فيه. والثالث الصلاة على الآل في التشهد الأخير. هيئات وهي التي لا يطلب سجود سهوي إذا تركها، وهي بقية سنن غير الأبعاد. الثالث سنن بعد صلاة كالذكر والجلوس في مصلاه، وهذا شرح سنن الصلاة مفصلا. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah, salawat salam senantiasa tercurahkan kepada junjungan mulia Nabi tercinta Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa barak wasallam, beserta segenap keluarga beliau, sahabat beliau dan umat beliau yang senantiasa melaksanakan ajaran beliau hingga akhir masa nanti. Yang saya muliakan, saya hormati seluruh imam masjid Al-Amin, Al-Muadzin, wali khusus Al-Habib Fauzi Segab, Om Sam, Ustadz Luqman, Bapak Salim, Al-Habib Alwi Al-Bar, Ustadz Al-Walid Al-Habib Kamil wa jamil hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Aqsamus sunani, bagian-bagian daripada sunnah-sunnah. Dari sisi waktunya, min nahiyati waqtiha thalathatun, terbagi tiga. Al-awwalu, yang pertama, sunanun qabla sholati, yaitu sunnah-sunnah sebelum melaksanakan sholat. Ini maksud sholat wajib. Kal adhan, seperti adhan, wal iqamah, ikamah, wasiwak,
dan menggunakan siwak. Yang kedua, ats-tsani sunanun asna as-salati, yaitu sunnah-sunnah di dalam solat. Sunnah-sunnah di dalam solat, artinya setelah pelaksanaan solat, dia berbarengan dengan solat itu, di dalamnya ada sunnah-sunnah. Wa tanqasimu ila qismain, sunnah-sunnah solat, sunnah-sunnah di tengah-tengah solat terbagi dua, ab'adin wa hayatin. Ada sunnah-sunnah ab'ad dan hayat. Adapun ab'ad, wa summiyat bidzalika li'annaha ashbahat al-fara'idah, fayudlabu sujud as-sahwi idza tarakaha wa hiya bil ijmali thalathah. Dinamakan dengan ab'ad karena sunnah-sunnah ab'ad itu mirip dengan wajib-wajib solat atau rukun-rukun solat, maka dituntut untuk sujud sahwi jika tidak melaksanakannya. Nah, jadi sunnah ab'ad itulah nanti kalau tidak dikerjakan, kita disunnahkan untuk sujud sahwi, sunnah ab'ad. Wa hiya bil ijmali thalatha, secara global dia ada 3 macam. Yang pertama, at-tasyahud al-awwal, tasyahud pertama, itu termasuk sunnah ab'ad. Wa qu'uduhu, serta duduknya, wa salatu ala nabi fi, dan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam tasyahud awal. Yang kedua, ats-tsani al-qunut, yaitu kunut di salat subuh. Wa qiyamuhu, dan berdirinya, wa salatu ala nabi wal ali wa sahbi fi, dan salawat kepada Nabi serta keluarganya dan sahabatnya di dalam kunut tersebut. Ats-tsalits, yang ketiga, as-salatu 'alal ali fi tasyahhudil akhiri, yaitu salawat kepada keluarga Nabi di tasyahud akhir. Ini semuanya adalah sunnah ab'ad. Adapun sunnah hayat, wa hiya allati la yutlabu sujudu sahwi, ia adalah sunnah yang tidak dituntut atau tidak disunnahkan kita untuk sujud sahwi. Jikalau kita tidak mengerjakannya, idza tarakaha, ya, kita tidak mengerjakannya, apabila kita meninggalkannya, tidak disunnahkan sujud sahwi. Wa hiya baqiyatu sunani ghairil ab'ad, dan sunnah hayat adalah apa-apa yang selain daripada sunnah-sunnah ab'ad tadi. Itu di antaranya misalnya pengangkat tangan, lupa ngangkat tangan, itu kan sunnah. Waktu takbiratul ihram, Allahu Akbar, ya kan? Angkat tangannya sunnah, tapi melafadzkan takbiratul ihramnya wajib. Misalnya langsung kita gak pakai angkat tangan, berarti sunnah hayat sudah kita tinggalkan, tidak perlu sujud sahwi. Nah, dan seterusnya selain daripada sunnah ab'ad. Dan sunnah-sunnah ba'da sholah yang bagian yang ketiga, yakni sunnah-sunnah sesudah sholat. Nah, jadi ada sunnah-sunnah sebelum sholat tadi yang pertama, ada sunnah-sunnah di dalam sholat yang kedua, ada sunnah-sunnah sesudah sholat. Nah, sunnah-sunnah sesudah sholat kadzikri, seperti membaca zikir. Di habis sholat ada zikir-zikir yang Nabi ajarkan kepada kita, yang biasa telah kita amalkan, ya. Allahumma antas salam wa minkas salam, kemudian ada tasbih, ada takbir 33 kali, ada tahmid. Itu semua doa-doa dan zikir-zikir diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan ditinggalkan sunnah tersebut. Wal julus fi musalla, begitu juga sunnah sesudah sholat, tetap duduk di tempat sholat, jangan langsung beranjak pergi. Duduk sampai selesai zikir, baru setelah itu sholat sunnah, setelah itu baru keluar dari masjid.
Nah, amalan semacam ini nanti kita lihat manfaatnya menjelang kita wafat dan setelah kita meninggal dunia. Jadi pahala-pahala semacam ini dikumpul di konferensi, nominalnya nanti dikasih di akhirat. Itu ma indallah baq, apa-apa yang ada di sisi Allah abadi. Artinya semua amal baik yang kita lakukan itu tersimpan di sisi Allah. Gitu. Wa ma indakum yanfad, apa-apa yang ada di sisi kalian akan sirna. Jadi usahakan mengamalkan semua sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan ditambah dengan ada yang menambah dengan bacaan wirid setelahnya, itu jauh lebih baik lagi. Ya, wirid-wirid itu juga diambil dari doa-doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disusun ya oleh para ulama. Ya, ada yang bentuknya ratib, ada yang bentuknya hizib, ada yang bentuknya wirdun, wirdul latif, wirdus sogir, hizib bahar, ratibul attas, ratibul haddad, ratibul ar-rifai, ratib, banyak. Semua ini akan bermanfaat, tidak ada yang sia-sia. Ma indallah baq, apa yang di sisi Allah kekal abadi, kebaikan itu kekal. Kullu syai'in halikun illa wajhahu, segala sesuatu binasa kecuali Allah. Dalam tafsir disebutkan segala sesuatu, yaitu maksudnya segala amal soleh yang dilakukan niatnya karena Allah, maka amal soleh itu kebaikannya akan tetap abadi di sisi Allah. Nanti diberikan kepada kita di akhirat nanti. Wa hadza syarhu sunani sholati mufassalah, dan ini maksudnya ini setelahnya nanti akan ada syarhu, keterangan tentang sunnah-sunnah solat secara terperinci, mufassalah. Nah, jadi pertemuan berikut akan dibahas satu persatu sunnah-sunnah solat, baik yang sebelum, sunnah-sunnah solat yang sebelum solat, di dalam solat, dan sesudah solat.